Ketemu barang murah tapi bagus itu serasa jackpot banget nggak sih? Ini tuh mesin cuci mini fleksibel, kapasitasnya 4,5 kilo. Dan sengaja aku beli untuk nyuci baju anak aku. Dan aku nggak expectnya ini tuh bisa banyak banget baju masuk ke dalamnya. Ini tuh setelah aku hitung-hitung ada sekitar 20 pasang baju anak aku masuk sini. Nggak cuma nyuci baju anak, ini juga bisa dipakai untuk anak kos yang lagi menghemat untuk biaya laundry. Ini tuh cocok banget buat anak kos. Yang aku nggak expectnya juga, ini tuh putarannya kencang banget, hampir sama dengan mesin cuciku yang 2 tabung. Dan kalian pasti nggak akan expect dengan harganya. Ini tuh cuma 400 ribuan aja, tapi udah se-worth it ini. Ya mau samaan boleh cek keranjang kuning ya guys.